Tu, mali. Jer ovako, duž mora, gdje pive? Gdje je pivo? Imaš ti za pivo dozvolu? Ne znaš ni zabacit. Pozdravljeno da prebaci na drugu stranu. Ima li šta? A jes dobar je vod. Ured dobar odličan. Šta kažeš? Baš odvaljiv. Zalma? Za Alma. Pones. Nemoj se ovog presana. Tri. Koliko ima u treći? Molim. Ovo, jel? Malo više da spavim. Miki? Niste koljena, a? Kako koljeno? Dobro čovječ. Barali ostavim bolje. Dobar dan, ženo. Svaka čast. Halo, ženo, pa gdje si? Ima ribe, išli smo, evo, sad pečemo kanale, sad smo kupali. Kako neću čučak? Komada za Imamo večeras. žderu konzerv. Tako, sad da moglo malo sam jedno sjedimo bijelo na vino. balkonu, malo Nemaš prošmiljamo. kao. Ja šta je, nekako nek fino, evo ja sjedim u gaćama bez majice. Evo ima. Sunce sija. Ne može. Ti sjediš u majici bez gaća, da. Dobro vrijeme. Ja. Da. Da, dužim zalma ba. Ja, Šta je to? jebo me sve kod je. Dobro, aj pa. Otkud zalma? Još dobar je vod. Riba jedna treba sad. Jesen je plakala s tobom. Ne to vino na to, ono to najbolje vino. To je ovdje. Nemoj ga balet, nemoj Neće se ja puno, grijem. A, još to je najbolje vino. Ne sviraj se. Nemoj, da bi zagrijem. Nema ga metnuti. Uzmo ono drugo tamo. Pisno na pauzu. Malo. Znači imati jedan dugi film. To ćemo staviti na YouTube. Bau. Ajde ovdje na film. Je li tako? Ajde, hoće. Hoće. Ja. Da čep nečim. Ma, ta god kaže. Takvi neđe uhlad ili dole, ili kak god, onda nije na. Jesen je prošla juče. Kako imam glas, večeras ja nastupan. Nemoj ti zjebaš, ne znaš ti svirat sam neke Agisteus. Nemoj Ace ovako, nemoj onako, ček svira suno. Daj, svidio.
Poslati, ja sad pitam, nisam ni dobro. Čekaj, ja sam imao šta je ovo ovdje uzeti. Ado, od bijelog vina, Ado. Šta je? Ja sam da ti bijelo vino. Da ti bijelo vino. Sad to nije bilo. Ti, ovo, šta? Gali. Jasno. To je ono dobro neko, ja. Pojmo ne, evo izvoli.